Hola amigos y amigas de YouTube, aquí os traigo un nuevo vídeo y hoy vamos a jugar a un juego llamado War Wings. Se trata de aviones de guerra, ¿no? Pues eso, vamos a jugar, le damos aquí. Y haré un episodio cada día. Así no perdáis ningún vídeo y os va a gustar mucho este vídeo. Eso espero. Hay que poner la fecha de nacimiento. Y poner dónde vive. Yo vivo en España. Aquí yo poner eso y ya está. Y ya veréis. Al internet. Bueno, a ver si esto se haga, ¿no? Pues este juego se trata de comprar aviones, poner munición. Ah, y también guerra. Pilotos de avión. Ya veréis, también haré un vídeo, ahí si lo deslizáis para arriba, para abajo, para un lado, para otro. Podéis hacer maniobras especiales. Nada, nada. Ahora ya la partida, mira. Ahora vamos a jugar preparados para la guerra, chicos. Mira, yo tengo la ahí con el penetración de blindaje, incendiares, librales, explosivos. Aquí es penetración de blindaje, explosivos y incendiares. Team Deathmatch. No te vayas, te voy a contigo. A ver, vamos a darle eso, chicos. A ver, ya no puedo ayudar. Venga, vamos, sube mucho. Vamos. Escucha el juego, ¿eh?
kill. Alguien va a tirar aquí las balas, ¿vale? Taking heavy fire. Alabama, reloading. Mira los maniobras. Somebody cover my six. Insufficient energy. Taking heavy fire. Energy low. Venga, hay que ayudar a los compañeros, chicos, también te dan. Somebody cover my six. Pero bueno. No, Taking heavy fire. mira, si te dan en el ala, puedes Killing eso. spree. Si te dan en la cabina, niño te herido. Ah, y si te dan en el fuselaje, puedes incendiarse. Mayday, mayday. Ammo depleted. Reloading. Más contigo, compañero, muy bien. Mission accomplished. ¿Sí? Hemos ganado, chicos. Mira, mi mano es un traje. De todo, chicos, de todo. Ahora vamos a ver en investigaciones. Ahora en investigación. Una cosa, ¿no? Nosotros, a ver, pero va a ser, ¿vale, chicos? Mira, este es un ¿vale? Mira, no, ya. Desarrollo.
Bueno amigos, este ha sido el primer episodio de Halloween. Espero que los paséis bien y hasta la próxima, chicos.